qale le motla utlwisisa manaka hore na go bane motho a tlameha ho phela ka leshano bane nnete ha e ka hlaha o tla senya o sa di o tseba ntse ke lebala ho botsa hantle ntate ha o sebetsa kae moo ba sa kgutleng ntate ke nna le tsantle hana ha o a hlaelwa o hlaelwa ke nna ke a bona go monate pakeng tsa hao le Mmalereko gobane o tshwara ha ke re ke bone mme le ke teile o le monate hlathelele ke sa tsebe ka re skempe yaba ko re skempe yaba ba o itshile fela tse ba go rete ha e bana le memela ka kona re bua ka wena ga ba re lekile ka tsela tsotlhe gore re sebe go se ka utlwa letho ha ba o jalo ha go utlwa ne le qota kanye e ne le qabotse ha ka lekale re ipuetse fela ka taba tsa o thusana le gore na ha e kwana le hotse jwang ampa bontsha fela a sa o tsebe hakalo go jole ke a bona gore na ho bane memela re kwa sena pelaelo ya letho gore na ho etsetse jwang ka ntate fela mmempitise mona ha o rapela ha kale o kgona jwang go bua le o kgona jwang go pata ditaba ka tsela o di patang ka yona empa bonyane go hlaloseditse lebaka mme ke a tshepa go hale a kena ka mona ya ba letswa ka mona che lona le kena good mme ke a tshepa gore re sa hlola re bua ka taba eno ka mona ba ke ngwampotsa Mmalereko ke la ithegena hela mme mathao o ska ba lebala gona nna ke tletse mmwe nempa ke ipotsetsa fela ha o batho hela wa senene ha ha monana ke bohashana ha e bapiswa le dithoto tse re di hlatswang kwa hae hey o tshwaralo ka nnete modimo ntlotse he ka dikamoreng tse so ke re tlo dula mmoho ao ke ne ke re ke phomola hanyanyana fela ke re hape tšhenke ke le fe sebaka mme le ngwana le be mmoho mme le ngwana ya ena mme Mmalereko re se re lile lapa ha re dule mmoho re qoqeng a ke re tjhe ha hona letho le re le patelanang ha rena makunutu hela ke dintho tse tsa lona tsa morao tse ketang airtime mme Mmalereko ona kona mokgwa o bobebe wa bua matsatsing ana ha qeta ke sa le wena ona le fone bohlale go go hlomphehle ko kenye marangang bo wena o batla ke airtime ya ka dire kwa batla o kenya nthong tsa bona tsa batjha empa mme le wena wa e sebedisa ha qeta mme Mmalereko ha o tlotla o sebedisa airtime o tlotla o sebedisa data ya mahala kana le wifi la pengwe ha le dumellana le babedi nna ne ke betse ke le mang ebile matsatsi ana ke re check ya bona hore le mathele le leme ebile ha se bona batho ba hao ba hlamo hela ke maseleo o go hle bua le ena ke utlwe okay again hela mo batho sa ba le teng le WhatsApp
Ke re ba nkentse nthong tsena tsa batjha. Bonyane wa thusana re tla bua bobebe. Hei, manya ho lokile. Ne ke re ke tutsa ke utlwe. Sharp. Wa bona ho bobebe jalo fela. Batjha ba tla o isa hodimo le tlase ke a o jwetsa o sa batse. Ke a bona ehlile o motjheng. O soletsa la ha o batla fela. Hei, mosadi ke go ntshepe. Jwale gona o ska remella mma wena. Ho hopola ho bona di-data tsena ga ipatlela. Manya nto engwe le engwe ya mona ke mahala. Monna mona ke lekgomosha. Le kgomosha jwang? Hela, di go go njwetsitse mahlong maobane hore ntatae ke le mminara. Jwale le wena o hlolwa ke mongobo hore ha ke re wa hopola ha ntse ke re mabarebare a re ntata sebele sa le a siya masebele ho ba e leng yopa. Hei, mabarebare ano ke bona hore a tla o nka o diketse kwana. Hape di rekwa ka senthetse. Hobaneng? Tjhe, hobaneng? Ona o bua jwalo ka ha e ka di rekwa e seng ngwana a phelang ka ho jwetswa. Mosadi, hape ho na le ntho e belaetsang wa tseba ha o bua ka monna mo. Fela he, ke tla edisa. Hei, re tla bua mosadi. Halala. Ke a bona motho sa tobetsa fela. Hei manyeo, ke bona hore batho ba ka boholo ba teng ka mona ka WhatsApp-ong. Ke le ka boetsa mema le reko gore ona he kona mokgwa o bobebe o bua le batho ntle le ditjeo tsa letho. O no bolela mosadi. Jwale ntse ke shebile sebaka sena sa lona. Ke bona se hlwekile, ke mpa ke ipotsa fela gona le se hlwekisa ka nako efeng. Ona mosebetsi ko hloka motho a ntate mme wa ka wa gona o ka tlung ka mane fela qa. Oh, jwale sona sena le motho a se hlwekisang. Ha ke motho yana o ntse le teng a tseba fela ile re ka morao ga sengetse mme ha se batla letho la batho ba maseromane. Ene hona le motho e ka mmatlelang yena a ka tla mo thusang. Ka nnete Ke motho ke mo tsabang hantle wa hae kwana. ha ke bone bothata mme wa ka ke utlwa ile mohopolo o motle ono ke nana o ka sebetsa. Hei, ha re tshepa hore le mme Mathabo o tla bona le mohopolo o nepaetseng. Ke tshepa ra. Mme O tsile hantle mme Mathabo. yana le go ke tswe. Maobane re le ka go homhoma le ngwanana ka ditaba tsa jareteng. Oh, Athe ha o jwetsa. ha ntse tsa hore O modimo le nna ka o tatela ditaba. o so buile tswela pele. O ska monka ka pelo, wa tsa ona mpa mpolella fela ka bomadi ba boleng la thulana le bona ba motho a jareteng a seba mosebetsi wa ba fela. Oh, ho jwalo. Jwale re qetelletse se re qoka le ka hore ke nka le thusa ho batla motho. Wena Ke tseba batho ba bangata hampe ba lokileng. yahle. Jwale o re motho eo o mmatlela ha mang. Mme Mathabo e ne se le hampe, ne mpa fela Mme Malereko, ha ka mona ha ke batla motho ke tla tsho. E re go hopotsa ha be o lebetse hore be wena o sebetsa ha ka mona o batluwe ke nna se ndireko ga utlwa. ke kopa tshwarelo mme Mathabo. Ke kopa re sebetse jwalo ka batho ba baholo. Ha o tlo etsa diqeto le ngwana ka ha ka mona. Mme ke dumela hore le wena o ke ke wa thabela ha etsala ho ngwana hao ha o jwalo. Ke se ke itshwetse mokgobohle mme Mathabo. He ka mpa ba ha ke a kenya direko ka hare. Le wa tlameha o itshwele mokgobo. Wena direko. O tla ntjesa neng ka diketo tsa hao le Malereko? Qeto di feng jwale mme? Ha ke wena le mmao yo le nkela diketo tsa ho hira motho a jarete. Oh, o jwetsitse. Oh, ebile ne le patuwe. Ha o mme, ntjena ne le moqoqo fela hle. Ke go jareteng ya mang? Hobane ntho o batla ho etsa taba ha di e kale.
Ha qeta ha o rate batho ba maseo. So mme Malere kwa ka kgona go thusa. Ha ka mona ho tla etswa se batlwang ke nna ka nako ya ka. Haeba wena le Malere ko le batla ho hira motho a jareteng, le tla mo hirela kwana ha lona e seng mona. Ga utlwane? Ba tsa mentse ke bona go le kunutile la ha o ke lona le tsang go nyatsa ntho ngwe le ngwe na le mme Malere go re buang ka yona. Ha qeta go bo sena le letho le lebe mo puisanong ya rona. E leng hore ho ya ka wena ho nepaetse. Direkwa ke ntse ke re ha ka mona ho tla etswa thato ya ka e seng ya lona. Wa nkutlwa? Jo, ke kopa tshwarelo mme ka hona nela ntho tse ntle he. Good. Go tshwaretse. Dumela mme Malere ko. Ha mme Malere ko ntse ke dumedisa. Dumela Direko. Hello. O etsahala bang ha ke re ha o ka mahlong je? Wa tseba keng? Tumediso ha se setlamo. O shebane le mabaka a hao, ke tla shebana le aka. Oho, ke a tsana o ko bane. Mme ihle ke motho a nang le phamelwa ke maikutlo ka nako nngwe. O nampa kwatetse nna fela he. Ko bata ba eno ha e se ka re qabanya hle. Wa tseba haebe ho na le ntho e ke sa tlo e etsa, ke a o fellwa ke mosebetsi ka lebaka la ho qoqa le wena. Mme haebe mmao ha kgotsofale, ke hore hle re emise hona tjena. Ha o mme Malere ko. Ha o tlo fetana ka tlung ka mona re sa dumedisane. Hape re ke ra qabanya fela ke ntho e etseng ha nngwe. Motho e leng hore ke motho a sella hlame wa ka. Wa tla ntho wa maikutlo ngwanaka. Ke ne sa ke sulafalletse. Ke a leboha. Re leboha nna hlame wa ka. Keng? O re phisitse molomo melato? A tsa mme fela ha ile hantle ha ke utlwisise. Ko ga ha ke utlwisise hore na ke eng e kana ka jarete e leng hore ka qetelletse entse go jwetse mme Malere ko mantswe a bohloko. Mantswe a bohloko a ka ngafeng? No yo mo betsitseng. Ke re na a ka ngafeng? Wa bona jwale o ikentse ntshunye gare tabeng tse sa o ameng. Jwale bona ke tsena di a o palla. Ke ditaba tsa ka tseno ha ke re ke nna ke buile le yena ka taba tsa jareteng. E le hore wena le Malere kunyane wa hao le nahana hore ha ke bone ha jarete ya ka e hloka motho. Ho nka jetswang ke lona. Fela mme ha ile hantle ntse ke bona hore e hlile ona le bothata le mme Malere. Ha mpa ga ikela ha bo kwa keng. Direko ke a pheta. Ke tla etsa ntho ka nako ya ka. E seng ha ke jetswa ke motho. Wa tseba ke a bona o ntse so dumele hore o ngwana. Ke o jetsitse hore ke na le mabaka a ka. Le taba ya hore ha ke batle ha tseba ka lefu la ntate. Kuba ke a tseba ke bolela. Ke rapella fela hore se ka mpa bontsona le makunutu a manyontso a bolokile. Lekunutu le sa le tsebeng hore le yena Malere kunyane wa hao ke tlo mo tebela ka nako ya ka. Ditaba tse ke tlo bolella tsona mme ka nnete ke kopa e be pinyane ka hare ho ntlo ena. Ko bolella tsona hobane ke sa batle hore e ke hona le seo ko patelang sona. Ne mathao, se ka ba ke ditaba tse thata. O ntshosa jwale. Tjhe, nka se re ke ditaba tse thata empa fela di hloka motho a sefuba. Hantle ntate wa lapeng mona ha sa phela. Ke a tseba hore ke taba e makatsang hore na lefu ke ntho e ka patwang na. Empa ke na le mabaka ka ao ke neng ke nahana hore taba tsena ha di ka tsejwa ha e kwana di tla baka ntho tse ngata. Jwalo ka ha ba sa tsebe hore ha ke kgone ho ba le bana. Jwale Direko ena? Ka mora Direko ke hona moo ke ileng ka ba le bothata ka baka la ho sebetswa hampe. O hlelwa ke bomadimabe bo bokaka mme. Wa tseba mme Malere ko tsietsi ha e wetse. Ntho o tlameha ho etsa fela ko hore o amohele. Hobane ha o sa etse jwalo, o tla ota. Tjheteng. Mba fela ke makatswa ke tabene ya hore moba mona Direko o mpoleletse hore ntate o ntse le merafong kwana. Fela ka bona ka o themile kana hore hai mo e ka re ke a thetswa. Kapa Direko yena ha e tsebe tabe.
Direko wa e tseba, empa taba hore re dula re le babedi ka tlung ka mo. Ra dumellana wena ditaba re di tshware jwang. He ngwanana ke mollotsana eno. Empa ke a o tshepa mosadi. Akere? Ai, ntshepe mme. Ke motho le o tshepahala nna. Ke sona se ne ke batla ho se utlwa seno he. Ya hle ke kopa o nkinele matsoho metsing. Ke ile ka hlokomela hore ke ile ka o buisa hampe ka taba tsane tse amanang le taba ho batla motho a jareteng. Ke ne ba fela ke tshoha hore direkotlwa a nyamatsete ke soka ke ba le nako ho bua le wena. Emme ke o tshwaretse empa fela e le hore le nna ke ne ke na le motho ene ke mo shebile wa hae kwana hore a mpa fumane mokgwa o phela. Ke ntate wa lape. Ke mo tšhaufanyana fela. Le teng ha o jwalo. Wa mferekanya jwale mme Malego ke. Empa ile motho fela ke batlang hore a bone hore na ke mo tsotella ha kae. Jwale batla mmatametse. Hona bothata mo letsetse he mo ditso hore o mo fumanetse mosebetsi. Ka nnete? Ya mme Malego ke mosadi ka utlwisisa. Nna ke a leboha hleme mathabo ke a leboha. Okay. Se ke tshwenyehe re kusi. Ke lebohile ho menahane. Wena ha ke ikgo ko re ke sebetsa ha bohloko bona mo fela he hona tjea ke bua wena sentse ke a ntsha ko re se ka ke bona basadi bana ba maseru ba itseng ha ba batle hai motho o lokela ho ela ntho tse ding hloko wa tseba hai bye bye he re tla bua mosadi ke a bona jwale ke ikemiseditse ho sebetsa ka thata le ka nnete me ne ke makalletse bana hey thank you ikemiseditse ho sebetsa ka thata mme empa fela bele ke hlene ke bona hore a sa mpakela tshitiso jwale Rene to tsene se mpa ke shabela fela ho botsa hore na ebe o la ihlopha jwang ye o kena manala ke le mme empa tjhe ha hona kgang ha re lebe hore badimo ba hao nyenyeleditse ke le mme wa tseba bele ine se ke utlwa le nna hore a mpakela tshitiso ha e se le ba nkenya ona kgajana ha ne re ya lenyalong le le motse mono ha hona bothata mosadi yena ha ile kopana le basadi ba bangwe tlameha be mo tla ke Hello. O ntse ya jwang? Se ke le ka mara fela ho bima. Tse ne tlo bapala ya maobane he. O bolela ngwe ka po mo koting. Ho ile a ke sa o bona ha imona a ke sa o bona. Ipati. O tla bona ha o fihla tseno. Hobane jwale a ke re ku fumanetse mosebetsi mo masego. Mosebetsi? Mosebetsi masego. O tla bona ha o fihla. Hele. Wa tseba ha ke tsebe na nka o leboa jwang gore. Se ka tshwenya ka diteboho. Empa fela ke batla ho bona hore na go hlokomela ho le ho kae. Ke re ke lokise ditjhelete ke. Sharp.